Hey guys, it's Rebecca. I'm back again with another reacting video. Today's video has been requested a good few times, so I thought I'd sit down and give it a listen and see how I feel. It is the Best Quran Recitation 2019 by محمد الكوردي. Please correct me if my pronunciations are wrong. I'm still trying to get the hang of it and I don't want to disrespect anyone by mispronouncing anything, so please let me know and I will get better. But I'm gonna give it a listen and see how I feel. It's 7 minutes long, so okay. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة
ورفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله His voice is so beautiful, and I'm very thankful there were subtitles and I could understand what was being said, and the words were so beautiful. I can see why it's described as being heart-soothing. Truly incredible. He has such a blessing having that voice, having that control, and he certainly captured my heart. I say this a lot. I'm blown away. I'm feeling it a lot recently. I'm blown away by the beauty of that. That was beautiful. Yeah. The creation of Earth and the universe and the Day of Judgment are fascinating things for me. And that was just, it was perfect. Even my voice has gone softer. But yeah, I hope you enjoyed watching this. I certainly enjoyed listening. I can't. If you enjoyed this, please give it a like and subscribe to me. I'm
always looking for more recommendations on what I should be listening to, what I should be looking into. I want to learn as much as possible. So please, if you have any suggestions, leave them in the comments and I'll watch them. Yeah, thank you. I will see you soon. Bye.